Скифты, сӕрмӕтты ӕмӕ алайнаг культурӕйы куыстыты ӕрмадз «Орион» архайы 30 азы дӕргъы. Ӕнтыстджынӕй цӕуынц размӕ. Сӕ куыстытӕ зындгонд сты канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Уӕдӕ студенттӕн дӕр ис фадат уым практикӕ кӕнын. Куыд цӕуы сӕ куыст ӕмӕ дзы цавӕр диссӕгтӕ сӕвзӕрын кӕнынц, уый тыххӕй Пелиты Сабинӕйы ӕрмӕг. Сыгъзӕрин къухты хицау ӕрмдӕсны схонӕн ис Ӕлборты Виталийы. Амоны, йӕ куысты сӕйрагдӕр кусӕнгӕрзтӕ цавӕр сты. Ацы ӕрмдӕсны цымыдисаг кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ӕнувыд ыл у бирӕ азты, уарзгӕ та йӕ кӕны ӕгӕронӕй. Например, чтобы сделать гравировку на металле, нужен штихель. Различные штихеля разных профилей, различного, разной, разной длины и все такое. Чтобы кость на кости делать орнамент, то же самое нужны штихеля. Штихель – это один из основных инструментов. Чтобы работать с деревом, резьба по дереву, вот, например, резак, штангенциркуль, ножницы для резки металла. Ну, в общем, очень много инструментов различных. Ӕрмадзы ахуырадон практикӕ ацӕуынц студенттӕ дӕр. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ӕмӕ аивадон училищӕйы ахуырдзаутӕ ам сты арӕх уазджытӕ. Ӕрыгон специалисттӕн хорз ахуыргӕнджытӕ ис, сӕ хъуыдытӕ сӕххӕст кӕнынмӕ сӕм фӕкӕсынц, ӕрхъуыды кӕнынц, цавӕр нывӕфтыд сӕ фӕнды дзаумайыл равдисын, уый, равзарынц, цавӕр ӕрмӕгимӕ сӕ фӕнды бацархайын, уый дӕр. Ӕвзист, ӕфсӕйнаг кӕнӕ та хъӕд. Сӕ куыстытӕ рауайынц иттӕг рӕсугъд. Скифты, сӕрмӕтты ӕмӕ аланты ӕгъдӕутты ӕууӕлтӕй конд цымыдисаг куыстытӕ дисы бафтауынц алкӕй дӕр. Ныртӕккӕ кусӕм мӕнӕ ацы диссаджы элементыл, ай у роны ӕфсӕйнаг хай. Аразӕм ӕй латунӕй, йӕ уӕлӕ ис фыранк. Ацы нывӕфтыд фыранк нысан кӕны фидар паддзахад ӕмӕ хъӕбатырдзинад ирон адӕммӕ. Ӕрмадз Орионы разамонӕг Ӕлборты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ куыст кӕд ӕнцонтӕй нӕу, уӕддӕр сын хӕссы удӕнцой. Аслан ацы ӕрмдӕсныйыл у ӕнувыд 30 азы. Йӕ куыстытӕ ӕрвиты алыхуызон равдысттӕм ӕмӕ ӕркастытӕм, бацахсы фыццаг бынӕттӕ. Фарон республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы бардзырдмӕ гӕсгӕ куыстуатӕн радтой бӕстыхай. Хъуыдис ма йӕ бацалцӕг кӕнын, ныр ӕрмадз кусы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Возрождаем скифо-сарматскую культуру. Ой нын ӕртӕккӕ нӕ куыст у, цӕмӕй адӕмӕн бамбарын кӕнӕм, куыд уыди раздӕр, цы къаматӕ уыди, цӕмӕй хӕцыдысты. Равдисӕм нӕ куыстытӕ. Нӕ куыстытӕ дӕр уыди Турци, Франци дӕр уыди, Испани, Италимӕ дӕр сӕ аластой ӕнӕмӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Хъама, кард, згъӕрхӕдӕттӕ, фӕрӕттӕ ӕмӕ ма ноджы алыхуызон диссӕгтӕ сӕвзӕрынц сӕ къухты. Ам ног гӕнӕнтӕ фӕзыны ӕрыгон специалисттӕн. Уырны сӕ, фидӕны ацы дӕсныйады ног стъалытау кӕй сыртъивдзысты, уый. Афтӕмӕй Ирыстоны кад дарддӕр хъуысдзӕн ӕнӕхъӕн бӕстӕйыл. Пелиты Сабинӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.